Korekto. Awe mainta ta tin un reunion basta pisá entre e minister ku su komitiva anto huntu ku tur direktivanan di skol. Pasobra direktiva di skol a manda dia 29 di yanüari nan a manda un karta pa Hulanda, mas spesífiko nan a manda un karta pa Eerste en Tweede Kamer na Hulanda, pa Sekretario di Estado i tambe pa gabinete di Premier Rutte, unda nan ta vosiborá nan preokupashonnan hopi grandi ku nan tin pa ku desaroyonan di nos enseñansa. Segun nan, nan ta bisa e kargo di vários proyektonan importante ku a bin para, ku no ta kanando. Pues nan a, ya, nan kier a vosiborá nan preokupashonnan ku nan tini na Hulanda. Pues esaki a pone ku ya minister no a gusta e kos niun tiki. Ku awe meinta e ta keda un reunion huntu ku tur direktiv di skol pa puntra nan kiko ta pasando, dikon nan hasi esaki. El a manda sin su konosementu, nan no a kopi'é den den nan karta. Pues e mester a tendel e ora ei via ya di otro kamindanan, via media nan lo a tende esaki. Pues ya mi por komprende ora ei ku e no ta gusta e parti ku e no a wòrdu eskopier. Pero bon e hecho ta keda ku e nan a nan a haña e e e situashon asina alarmante ku nan a haña ku nan tin ku skibi Hulanda pa pone nan na altura di loke ta pasando kinan den nos enseñansa.